Hola amigos. ¡Hola! Bienvenidos a las aventuras pegajosas. ¡Sí! Veamos a quién le toca primero. Hoy jugaremos con Lola. ¡Wow! ¡A rodar! Vamos a jugar con arena mágica. Arena a Lola. Color celeste. Escuchen cómo suena. ¡Wow! ¡Qué gran sonido! ¡Bravo! Voy de paseo, voy de paseo, voy de paseo en mi auto bochinchero. Vamos a jugar con slime. 1, 2, 3. ¡Qué divertido slime, Bacalola! Color amarillo. Esto sí que será pegajoso. Escuchen cómo suena. ¡Wow! ¡Qué gran sonido! ¡Bien! Necesitará un buen baño para quitar todo ese slime. ¡Sí! ¡Wow! ¡Qué divertido! ¡Bravo! Voy de paseo, voy de paseo, voy de paseo en mi auto bochinchero. ¡A rodar! 1, 2, 3. Color verde.